Kitai begulai baru betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV. Aku sekali tu nampung jerita kitai kemari. Dini kitai ngelengka ke kemari senentang uhh bini Keling ke benama Satik mai Keling tu ngambat bala sida Jubang ke datai ngayau. Dia kitai ngelengka ke nya kemari. Nyadi Keling tu tadi ninga bini iya mai uhh ke pendai kin nadai agi bantah bukai ko jerita. Aram meh meda gamal utai ke tulih orang pulai ngayau pia ko Keling nyaut bini iya Satik. Aaa udah nya tadi lalu tangkin kia nyabur chudur ke teleba nyembur kejur darah lang. Nangkin sangga nyabur lama enda besia makai tulang. Jabung buk galung bauh ngelegentang. Udah nya seduai pa lalu nurun ga ari rumah sama betunda udi sama sekaki saum singkang. Niti sentali jalai ulang udah nya sereta nampak bala sida Jubang ke ba penai din. Dinga kenu pengaruh ke ditangkin Keling tak lalu memunyi nyampau pengeraga. Batu ketupung kenu nyau memunyi baka sedak batu burung malam nyau memunyi bansa-ansa. Batu beragai kenu ku nyau memunyi leka-leka batu papau taja memunyi rangau-rangau munyi ke tempalau kangau sabak. Seduai iya bini Satik pen lalu nyau ga nurun tunda udi pangan diri Satik dulu Keling tu diam nurun bejalai ke pendai kia. Eh aya nuan ti udah ngumbai kami bula peda nuan nyin ibu kami Satik enggau laki iya nurun ari rumah deka mansang ke pendai kitu. Pia ku bala sida nembiak wai au meda ngagai Jubang. Ukai nama laban Jubang tu kena arap ke jaku bala nembiak madah ke madi iya Satik tu tadi udah belaki jadi enggau Keling. Nya utai ke enda dikarap ke Jubang nya tadi wai. Udah nya tadi seduai penelu datai ga petugung bala mayuh. Nyadi orang mayuh tebela sama ngenung meda Keling. Meda pemanah gamal iya wai. Meda pia tadi Keling pan lalu bejaku ga nanya sida iya. Bah, keti ko pejalai kita deh unggal. Ni naka pejalai kita? Pia ko Keling nanya sida ke baru datai. Udah nya tadi arau lalu nyaut. Uhh. Rumbau kayau kami tu baka buah merunjau ulu. Chunggak lalu chunggu, asa kami tunggal lalu lebu. Enda datai din kami sebuat, enda datai ba menua sida bangai ke di penyurai remang pisit, enda datai ba menua sida nading ke di genturing pintu langit. Datai bala kami ba rantau jalai, kami lalu tegah orang sereta bala kami lalu mati dua iku. Meda gaya bala kami tak kelalu salah ulu, dia kami lalu bebai nikal pulai baru. Pulai meh kami tu begui-guai nya baka ke peda kita diatu. Pia ku arau ai. Udah nya tadi semua bala orang ke pulai ngayau lalu niki ke rumah. Datai di rumah indai Jubang lalu begui-guai berapi. Udah mansau ke berapi dia iya lalu nyedia ke orang makai. Udah nya Jubang iya lalu tama ke bilik sereta lalu ngarak indai ke berapi. Jampat ke nuan berapi indai, lapar amai perut aku tu. Pia ku Jubang. Udah nya tadi, Jubang pan lalu ngumpul sangkuh iya ngambi mata duku iya enggau kapak. Ngumpul mata lungga, geraji enggau semua macham utai ke tajam-tajam. Lalu ditan iya ba baruh tikai ke deka endur Keling duduk makai. Awak ke Keling ambis telih tauka lalu mati laban tukak ke ditanam inya tadi tu ai ditan ke iya. Udah tembu iya ke ngenan ke utai nya tadi dia iya lalu ngangau Keling makai. Bah aram makai kitai adi nya dah tembu indai tu berapi. Pia ku Jubang wai. Keling iya lalu angkat mansang tama ke bilik. Datai iya di bilik dia iya lalu ninga utai te nyu bekesetak. Kena indik iya ari baruh tikai. Dia Keling lalu nanya Jubang, Nama utai ke baka setak tu deh aka? Pia ku Keling. Eeh. Nyangka gelegar tekinsit mimit lebuh kena indik kaki nuan bejalai kini nya. Eh. Anang ibuh ke munyi utai nya aram makai kitu. Pia ko saut Jubang wai. Udah nya tadi seduai pan lalu berengkah ga makai. Jubang tusah ati laban utai ke ditan iya tak enda makai isi keling. Taja pen keling nya ngindik mata duku, mata geraji, mata sangkuh tang kaki enda telia. Nya tekalit ati iya tadi. Makai meh seduai dia ko jerita Jubang baka ke narai nama-nama ga peda enda berasai. Tisi langit pan bebali besiring kuning matahari pan lesi terunjam padam lalu hari pan nyau bebali malam. Sebedau tinduk malam dia Jubang madah ngagai Satik. Endu pegila tumu ke nuan berapi. Laban aku deka mai laki nuan ngambi kayu api pegila. Laban para kitai nya nyau udah ka ambis da dipeda aku lemai tadi. Kayu ba dia. Awak kami dua laki nuan limpang ngambi kayu pegila. Ni alah kitai nyau nadai kayu da para. Ku Jubang bejaku enggau Satik. Aaa nyau dipanda ka kitai jerita metu deh wai. Nyadi pagi siti endang baka selama ga. Satik iya endang sigi tumu dani lalu ngintu utai ba dapur dua indai iya. Tembu utai dintu bala apan nya udah ga dani memagang sida pan lalu berengkah makai pagi nya. Udah tembu makai ngambi kayu tu legi adik kayu para nyedia nyuku udah ka ambis da. Pia ku Jubang bejaku enggau Keling. Au meh aka. Amat munyi ke nuan. Ning alah kitai tak nadai kayu. Aku tu barang iya, pemai nuan aja. Ko Keling. Udah ketemu makai seduai lalu besikap laban ke deka ngambi kayu. Nurun seduai ari rumah, kira meh pengumbas iya pengelama seduai ke bejalai betunda udi. Dia seduai pan lalu datai ke ba madang kayu, madang bantas. Madang mengilas, madang tekam, madang keladan. Apu. Naka meh pemanah kayu tu ditu aka. Dini endur tua ngambi kayu tu deh. Tau tua ngambi kayu ba ditu kini. Ko Keling nanya Jubang. Eeh dini nya kayu tau diambi ke baka tu. Din legi baru mayuh kayu ke manah-manah. Din tua ngambi kayu lagi. Kami menua tu nadai kala ngena kayu baka nya. Enggai mansau asi panduk ngena kayu baka nya. Uhh. Pia ku Jubang wai nyaut tudah Keling. Nyadi Keling tu alit ati iya ninga Jubang tak madah kayu nya enda manah. Enggai empa api, asi enggai mansau. Pama utai ku ati Keling. Gagit mati Keling tu tadi wai ku jerita laban ke deka nemu ni kayu ke manah ku Jubang nya. Nama udah nya bejalai ga seduai iya betunda udi enggau pangan diri Jubang dulu Keling entudi ka seduai iya. Nyau meh ke lama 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 nyau pemuas muas seduai ke bejalai ke udah bejalai sebelah dalam kampung puang nya tadi. Nya baru seduai datai ba siti pun tapang sekayu. Peda tenyu petang kenu puchuk tapang, tepan nidang manyi, tepan singut. Aaa nya iya adi, nya iya tu baru kayu tau diambi kayu api. Tu baru endang kayu kami di menua tu adi. Mansau manah asi ti dipanduk kami ngena kayu tu legi ah dah sindai. Ooh manis udu da asi kitai tu legi ti dipanduk ngena kayu tapang tu. Pia ku Jubang weh meda ngagi Keling ke betang bendar iya. Jubang tu iya sigi ka ngereja ka Keling nya ku anak ati iya tadi. Nama tu tak mayuh bendar manyi puchuk nya deh aka. Ko Keling sambil merening ke atas kin. Eee nya meh tebang anang meh telara. Ngam tu. Tu kayu ami tu kayu api. Ku Jubang wai. Udah nya tadi tebang Keling meh kena ku tapang nya tadi laban ka Jubang ke madah kayu nya ka dambi nyadi kayu api. Nyadi Keling ngan nyadi mantah. Tebang Keling tadi ku jerita duai peda lebuh tapang nyuka rebah. Dia Jubang bejaku Keling. Bah, anang guai adi. Lelak enu nya peda aku. Ketu kah lak aku ngerebah ke tapang nya ketua. Nuan nyambut ujung nyin, sayau ke iya patah. Pia ko Jubang madah ngagai Keling sambil iya tuchum. Au ninga munyi nya tadi besilih meh seduai iya. Keling pan lalu mansang ke tunga ke ujung kalai puchuk tapang nya ke deka tumbang. Udah nya tadi tebang Jubang nampung abi enggi Keling nya. Kebatang bendar iya Jubang tu ngasuh Keling tu nyambut puchuk tapang awak ke Keling tu mati kena tinggang puchuk tapang enggau sengat indu utai nya. Nya sebenar iya utai ke ka dikereja ke Jubang nya tadi. Jampat ke nuan bejalai enggai ke nuan kena tinggang puchuk nya terempas lagi. Pia ku Jubang meda ngagi Keling. Au ninga munyi nya tadi belanda meh Keling tu meda tapang nyuka rebah. Labuh tapang nya rebah ko jerita lalu disambut Keling puchuk tapang ngaika terempas. Sereta puchuk tapang nya udah disambut Keling dia deh tenda mukai-mukai ko jerita. Lalu nyapa keno ko munyi nyawa orang indu siku. Ooh. Lalu meh laki dikerindu ke ati tuning tuju lempuang. Nama meh nuan tak nebang rumah kami tu? Pia dikemunyi nyawa orang indu nya wai didinga Keling. Indu nya tadi ke bejaku nya ke benama Endu Samban ke nguan Dan Tapang Undang. Rembia tapang nya bejaku enggau tudah Keling. Nai, nuan nya tadi pia wai bungsu rembia, raja indu tapang dalam dunya mensia anak raja Petara. Au, enda meh aku nemu nya bisi nuan dia tadi ti pia. Nyu minta ampun ga aku tu wai. Laban ukai ke deka aku mega. Disengaja ka aku nyeruga alai rumah kendang sigi alai nuan diau idup ngelama tu. Aku ga dibai jubang nebang pun tapang tu laban keno ko iya. Pun tapang tu ka diambi kayu api kena berapi pun lemai enggau tumu pagi. Pia ko Keling nyaut Bunsu Rembia. Meda nyeta Keling datai ngagai rumah iya kia. Udah nya Bunsu Rembia pan lalu beranchau ke tikai Bunsu Tapang nya tadi. Dikerembai ke tikai besai anyam beredai indai ngelai indu orang di meligai pungga pungkang. Udah nya lalu diberi iya makai kenu ko Keling nya tadi denah ke iya. Makai mih nuan ambai ke benamai nimang lantang empa meh pinang tu ambai ulih nuan lua ke dirampang. Pia ko Bungsu Rembia. Udah nya lalu diberi iya makai pinang ke Keling. Udah badu Keling ke makai bedamai nimang lantang enggau ngunyah selabah buah pinang dia Bungsu Rembia meri iya pengaruh ke gembar tubuh meri iya ubat serangkap genap. Nyadi kitai nyau ngenang tudah Jubang bala peninga. Lengka ke kitai ga Keling nya dia. Pengudah pun tapang ke tumbang nya tadi lalu dasuh iya sambut keling baka nya tadi neh. Dia da jubang tu tadi pan lalu pulai beguai guai guai ku iya nya ke rumah kin. Laban keling tu tadi udah mati kena tinggang pun tapang ku ati iya. Ooh nama deh gaga meh tudah jubang tu tadi laban ke sekali tu keling udah lah laban akal jai iya. Nyadi nyau meh tudah Jubang tinggal Keling dia. Keling pan lalu bejaku enggau Bunsu Rembia. Nyadi kita lagi sama enggau aku pulai ke rumah kin. Tang kita anang nyengat orang bukai pama ba rumah din lagi kelimpah ari Jubang. Laban Jubang ke jai ati mai aku nebang rumah kita tu. Ba iya mih kita bebalas. Pia ko Keling wai bejaku enggau Bungsu Remiya. Au meh enti pia nitih nama ti ku nuan ga kami. Pia ko Remiya Bungsu Tapang. Au udah nya tadi dibai iya sekayu tapang tadi ku jerita wai enggau manyi-manyi nya sekali. Datai kenu Keling tu tadi di rumah peda temai kayu tapang sama enggau buah-buah sekali. Tang ngenjing chelum batang tapang laban manyi. Udah nya lalu dengkah ke ba tengah ruai meda laki iya Keling udah datai ari ke pulai bejalai. Dia lalu kangau ke satik makai. Keling pan lalu nyau ga. Tama ke bilik kin makai dulu laban hari maya nya ko jerita. Endang iya sigi udah maya kitai ka makai tengah hari meh. Ndai wai laki nama seduai di aka Jubang tak seretai ga nurun ke tanah tadi. Nama tu tak nyau nuan kediri ke pulai ni kini ke penunga iya deh. Pia ku Satik nanya laki iya alit ati deh wai. Eh aka Jubang limpang enda lama tadi ka ngabas panjuk ke tan ke lemai kemari. Din ba Bukit Kemayau din sepiak umai kitai nya. Nyadi aku tu diasuh iya pulai dulu ku iya. Enda meh aku tu nganti iya ninga iya madah munyi nya. Pia ku saut Keling ga. Ninga munyi nya tadi badu ga Satik tu nanya agi. Dia meh seduai laki iya seretai sama makai belauk ke bemacham utai jelu babas enggau daun umai. Udah meh Keling tu badu makai iya lalu pansut keruai baru ga. Datai di ruai dinga tau gemerak tudah panjung Jubang pulai ngambi kayu keno ko iya. Nyadi Jubang tu tadi iya enda nemu Keling tu udah dulu pulai udah mega dulu datai ba rumah ari iya. Dikumbai Jubang tu agi ba dalam kampung puang din tudah Keling tu tadi ku ati iya. Sereta Keling nemu nya Jubang. Dia Keling lalu niki ke panggau alai Jubang ke selalu tinduk tauka begari. Dia maya belalai laban nganti Jubang tu ke datai niki ke panggau ke iya nyadi pun tapang ke mayuh manyi tadi dibai ke panggau kin. Engkah ba panggau Jubang. Nama tai panjung kaya kitai pulai ngambi kayu aram kitai ngabas iya kin. Pia ku bala nembiak. Udah nya sida ke biak-biak pan nurun ga pendai kin ngabas aya Jubang ke manjung nya. Datai sida ba pendai dia sida nembiak lalu nanya, Nama ti panjung ke nuan aya? Ku sida nembiak nanya. Eh. Kati kena manjung, manjung ke laki satik udah mati. Pia ku Jubang weh gesah gegesah madah ke Keling udah mati tinggang pun kayu tapang. Mati dini nya bisi mati. Udah pulai aya baru udah diberi ibu makai. Pia ku bala sida nembiak nyaut ku jerita. Hess. Kita nya. Kati ke makai. Mata aku tu empu meda iya nya udah mati tinggang pun kayu. Aku tu ngai tundi kita bala nembiak ke bula nya. Pama kita ngai empelung ke aku kai kin lagi. Pia ku Jubang nganu enggau mata-mata iya melut ku jerita. Nai enti dina arap ke jaku kami aya alai meh nuan empu niki ke rumah kin awak ke nuan meda laki enu satik agi idup. Iya ko bala nembiak. Au nyu bekelakar enggau Jubang siku madah mati siku madah idup nya tadi. Nah ninga nya tadi Jubang pan lalu nyau ga niki ke atas kin. Enda ka gila enggau kita nya ku tu bala nembiak. Orang ke nyu rana-rana udah parai tingang pun tapang tadi padah kita nyagi idup. Jaga kita ke nembiak nya. Jalai ku pulai ke rumah kin. Pia ku Jubang. Bejaku sambil ke bejalai nyeliah ke bala nembiak ke bediri ari mua ne tadi. Nama ne bala nembiak lu par ngelari kediri takut ke iya ngagai ketikau ke kai kin. Udah nya tadi lalu niki maya ke rumah. Datai Jubang di rumah iya nadai meda keling ku jerita. Orang bisi ba ruai tang keling nadai. Nyeng. Kitai mati-mati ke mula ke bala nembiak padah ke agi idup. Ku iya, dia Jubang pan lalu niki ga ngagai panggau iya laban ka mansang ba gari. Benung iya baru deka nyingkau gari, nyingkau sirat ne tadi. Dia deh manyi ke dibai Keling tadi pan lalu angkat malut tudah Jubang. Aaa nama deh ko jerita tudah aki kitai Jubang kena balut indu manyi nya nyau enggau panjung panjung tudah tuai belanda ke kiba belanda kanan nitih gindu manyi nya tadi. Betepas ke kiba tepas ke kanan ngena gari anak sirat tudah tuai. Nyau rauh iya wai ke ba panggau din. Jubang ke nepas indu utai nya tadi. Nya ukai ngasuh indu utai nya lari. Tang tak baka ke ngasuh indu manyi nya balat agi malut tubuh tudah tuai. Nyu nadai dipeda agi datai ke leka mata Jubang tebalut manyi. Tang ngenjing chelum indu manyi malut tubuh iya. Dia meh tudah tuai kaung-kaung madah kediri empu mati laban indu manyi nya. Mati aku tu laban manyi tu adi adi. Buai buai jampat ke kayu nya. Ukai nya kayu dipeguna tu adi. Buai enggau nya nadai nemu berapi ngena kayu nya. Pia ku sabak tudah Jubang bejaku enggau Keling ke dek wai minta kasih ke siku nya. Alai iya nemu madah pia laban lebuh maya aki kitai Jubang tu bebelat kiba belat kanan dia iya tepeda ke Keling nyu lekik-lekik ketawa ke duduk beteluk din. Nya nyu rerauh ngasuh Keling nya muai kayu nya. Bah kati ketua muai kayu nya da ka. Nya kengka kayu ulih tua dalam kampung puang din. Ukai nya semak-semak tua ngulih kayu nya. Tambah agi nya kayu ke manah ko nuan nganu aku din tadi. Sayau ti tua muai kayu nya. Ngai ke nadai dikena berapi lemai legi. Ko Keling nyaut tudah Jubang sambil tetuchum rening tudah Jubang nyu bebelat kiba bebelat kanan enggau sesabak madah tudah tuai mati. Nyau meh muas muas tudah Jubang dibalut indu manyi nya tadi. Dia Keling meda Jubang. Nadai bejaku agi setang kebut. Dia deh Jubang kenu ku jerita nyau luput dibalut manyi nya tadi ba sadau dia ba panggau iya dia. Iya ke luput tadi keduai alu bedau begari agi geganjang telanjai lanjai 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 tudah tuai laban kita sempat ngambi sirat nya tadi deh. Maya iya keterubah balut manyi nya iya kena sempat ngambi sirat. Sirat iya empu buka iya tepas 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 kena sirat nyi alah iya utai ngembi mayuh nya. Nyau enda tepadah ke diri empu mati agi. Naka meh langgu ugai tudah tuai deh sayau amai genti nya sengat indu utai uhh nya ga sigi deh asi nya ga sengat indu utai nibuh sebut ke lato lato tudah tuai hihi lato lato ko kitai diatu au langgu buah langgu ugai kada ne nyu mesai buah terung kanggan kini pengudah sengat indu utai uhh peda ne lama udah nya dia deh bini keling ke benama Satik. Pan lalu mansang ga ngagai Keling kia. Eii anang alah laban jaku aka Jubang nya nuan wai laki aku Keling. Asuh pulai enggau kayu ulih nuan nya. Nalah kitai serumah nyau ambih sengat nutai nya legi. Pia ku bini Satik bejaku enggau Keling. Nai, baka ni ka aku deka muai kayu tu deh ambai. Tu gendang kayu ke dikena kita ba menua tu berapi. Pia ku aka Jubang madah ka aku betanah din tadi. Nya meh kebuah aku mai kayu tu pulai ke rumah kitu. Ti kami ba Panggau din nadai kala kami bekayu ke api kayu bansa tu. Pia ku Keling nyaut bini iya Satik. Dia Jubang tu tadi wai nyau beseput jarang semina resu nyawa iya aja bisi dinga madah kediri mati. Ubat aku tu keling ubat aku tu mati aku tu legi laban nu manyi nya. Pia ku tudah Jubang nyu meresu nyawa tudah tuai au ka bejaku nya tadi nyu apas apas enda didinga. Udah nya tadi Bonsu Remia pan lalu diasuh keling. Mindah agi pun tapang nya baru anang inggap betubuh jubang agi. Pulai kita manyi pulai kedan. Pulai nuan tapang pulai ke emperan. Ku iya bejaku enggau Bungsu Rembia. Peda enda lama udah nya pulai meh batang tapang sama enggau manyi nya manyi ne tadi udah nya baru Keling lalu ngubat tudah jubang ditepas Keling enggau labung lalung baka sengkilung debung jalih kendawang. Ditepas enggau labung bekulat ke baka kijap neladan sempepat inggap diputat pedada unggang. Tang ngenjing burak tubuh Jubang laban bisa pati penyengat indu manyi ke tinggal ba tubuh Jubang. Udah nya lalu gerai enda belitan enda babi enda bebekau agi sereta gerai lalu suman tudah Jubang baka selama. Nyau meh dipandak kitai jerita bala peninga. Udah nya. Ari penyuga bebali besiring kuning, matahari lesi terunjam padam. Dia sida pan lalu makai malam. Sereta udah badu sida makai malam dia Keling lalu dulu iya pansut keruai kin. Nyadi Jubang lalu bejaku enggau endu Sudan Kelindan lambar benang bejaku enggau Satik ke landik bala nyerang. Endu pegila tumu ke nuan berapi endu. Laban kami duai adi deka nyala. Ni alah kitai makai belauk ke sebaka belama. Pia ku Jubang ga madah ngagai madi iya ke benung kiruh basu tembuan ai dia. Tudah Satik mina ngau ke aja. Dia Jubang pan lalu nyau ga pansut keruai kin. Ka memalu tudah tuai meda bala nembiak ke enggau bekelakar ba ai din tadi tu ai madah keling ke udah mati tinggang pun tapang. Pia mega bala nembiak nya ngagai semak iya ngagai ke tangkap palung ke iya. Nyau meh udah jauh malam sida ka betunga deruai dia Jubang lalu madah keling eh malah tat ke mata tu adi malah tunda ke randau enda nemu ambis. Aku mulai kediri empu dulu ke Panggau kin. Nuan anang laun tinduk laban tua pegila bisi mindah pejalai main ba ai din debai aku. Ngiga ikan ke lauk. Pia ku Jubang wai. Keling sambil iya nginsap sambil iya nyaut ngauk ke Jubang. Au bisi bisi aja akal jubang ka ngereja ke keling nya tang jubang ke deh baya iya ngereja ke keling iya empu ga kena utai ke bansa nya emm uji pegila kita ninga ka ku nusi kia nama ga pengawa duai iya nyala nama ga ulah seduai pegila meh kita ninga ke au renggat ke sekali tu lengka ku naka tu betemu kitai ba renggat ke empat. Nyadi nyaja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Toraja siga semak selalu. Terima kasih udah mending nyentuk ke ambis betemu kitai ba renggat ke empat pegila. Ninga Jubang enggau Keling tu nyala. Nama ulah seduai pegila au. Bah nyaja ari aku terima kasih semua betemu kitai pegila. Bye bye.